Субботаӧ карись велӧтчиссез ӧтдруг петісӧ мастеритны лымись бытшӧм геройезӧс, кӧдна ордчӧн быдӧнныскӧт панталасӧ локтан Виль год. Медочерядьлӧн аркмисӧ медрадейтана персонажжез — Лым бабаэз. Так как у нас уральские зимы, Коми-Пермяцкий автономный округ, мы вылепили вот такого снеговика коми-пермяка. Это, конечно, здорово, мы только надеемся на культуру наших жителей, чтобы вот такая красота, она стояла и долго-долго радовала всех детей, всех ребятишек, которые здесь будут отдыхать, гостей города. Но чтобы не было это вот как бы одноразово, чтобы оно долго стояло. Фантазия эз тӧд границаэз. Лымӧвӧй скульптураэз петісӧ быдкодьӧсь. Кинкӧ краситіс ассис геройсӧ, а мукӧдыс, кыдз куимӧт номера гимназияись творческӧй группа, пасьталісӧ снеговикӧс бытшӧм карнавальнӧй костюмӧ. Это у нас леди, дама и мужчина-джентльмен. Они собрались в театр наш новый, чтобы посмотреть очередную премьеру. Творчество свое проявили учащиеся 8 «Г» класса, 9 «Г» класса и, конечно же, и классные руководители. Идея ловзьӧтны театр гӧгӧрись площадь вӧлі кар администрациялӧн. Решеннё примитіс оргкомитет, а детско-юношескӧй центр «Радуга» гижис оформление сьӧрті проект. Ӧтласа удж чужтіс бытшӧм вильгодся сказка. Причем снеговики все разные. Дедушка Мороз. Все зависит от того, что нафантазировали дети и как они сумели реализовать свои фантазии. На ваш взгляд, получилось у них? Я думаю, что получилось. И получилось очень здорово. Сейчас у жителей города и у наших гостей есть возможность не только полюбоваться красивой театральной площадью, красивой театральной елкой, но и сфотографироваться с главными героями нашей зимней сказки про Машу и медведя. Лымись скульптураэз мастеритлӧм сьӧрті конкурс чулаліс гажӧна. Кӧдзыт тӧв планнэз эз дзуг, а козин туйӧ велӧтчиссезлӧ козьналісӧ конфеттэзӧн мешӧк да денежнӧй сертификаттэз. Каждый внес свою идею в наш снеговик. И родители нам тоже помогали. Родителям спасибо большое, учителям, то, что помогали. С Новым годом! С Новым годом! Мый только эз шогмы творческӧй пиэзлӧн, и отирӧс корӧны неразьны керӧм скульптураэз. Эд быдӧс эта мастеритӧм учӧт и ыджыт йӧз понда. Настроение лэбтӧм да гӧгӧрись территория басӧксьӧтӧм могись. Разьны уж точно не нылӧ, кин этӧ эз кер. Да и быдӧс сьӧрын синйӧны камераэз, кӧднӧ сувтӧтіс администрация. Ирина Батуева, «Вести», Кудымкар.